Innchungkhar pakhat an um i nih an fapa upa bik Malaysia kalmi in khan aa cawmmi an si. I an pa a thi cang i a fale rual siangngakchia kaimi lawng an tang an nu. I an umnak cu Rangkun Innsing LBC biakinn pawng Moody Taingia khin si. I nikhat cu annih an fa Malaysia ummi kha anih lukungku hmuh in khan an tlaih i puaisa pawl nih khan rilipi ngatlai pawl sinah khan an zuar i kha ngatlai hna sinah khan ngan tlaihter i thlaruk thla sarih rawl pe loin ti ngatlaih an um dih hnu khan rilipi ah an hlonh i an hlonh i rilipi ah khan a nunnak a liam. I cu rilipi a nunnak a liammi pa chungkhar zaka in khan Kawl biazai pa lai Ngi Lin Lai nih a ṭialmi keimah nih Seihcauhkat saku tiin a ṭial i keimah kha keimah nih Lai in lunguam hleikua tiin ka leh. Lunguam hleikuanak. Ka tlam a tling ko tiah phone na rak kan chawnh ni ah khan kan run inn a mirh muihmai chankhat ah ai dawh bik ai rak i sem. Zanlei chiar kan ei kan zanriah ah nangmah kong lawngte i thim in kan rak i suah. Nang nih na hawl khawh ngun sawmza vialte a caan hmaante kan sin na kan kuat. Kannih nih kan thlacamnak vialte a caan hmaante na sin kan in kuat. Amah le a caan te ah rak it, amah le a caan te ah rak eih, na pum rak i dawh. Nai chawva na kal na kir rak i ralring. Mengthong den i hlatnak cu thinlung karkhat tluk ai nai. A ṭhing kho lo riahcaw pawl cu kannih nih kan in rawnh dawtnak pawl. Kan run inn cung thlatang cio ve seh ti lungduh in na phaknak hmunkip nang na muihnak rak sau cang. Innchungkhar timi cu hnahkhat te a ṭilh ah a kung ning a lotlau thil sining bantuk. Par khat te a si hmanh zong le chanchung a mui, a hmui ding pangpar bantuk. Atu kan run inn chungah par khat te nangmah rim dah ti lo kannih dihlak mithi. A fing hnihnak ah Salai Zing Mang nih a phanmi Brooklyn timi muicawl i cherhchan in a phanmi si. Irish khua in Brooklyn US khua Brooklyn ah a pem i an inn a si lonak in an inn in an inn a si lonak hmun ah khua sami u le nau um lonak ah innchungkhar um lonak ah ka ti US Brooklyn khua khan rian hrang a ṭuanmi nungak nu te kong an thlakmi si. I a pa nih a rak thih tak cang hna. I titi USA rian a ṭuan lio ah khan a u nih a liam tak hna. I mah nu te kong kha Salai Zing Mang nih cherhchan in a ṭialmi si. Kanmah Laimi sining nih zong kha aa pehtlai ngaingai tiah ka ruah i a tlangtar cu US Na u ruakthla na tlak ni na um ve nak ding ahcun nang cu rili ral ah na rak um cang. Hi tluk a hlatnak ah ziah na rak ret nau hniang. Na pa nih a kan liamtak lio ah khan cun nang le na u an um sawk ka rak ti. Male na lio zong na u a um rih ka rak ti. Atu na u a um ti lo, ahohmanh nan um ti lo. E a donghnak bik ah innchungkhar hlanlio kan hngakchiat lio i chungkhar tling te i rawl dum ṭi a hei fawi ning le atu kan van upat deuh i chungkhar zanlei khat te hmanh titi kar khat hnu kar khat i kan hlat chin duahmah nak chungkhar tlin a har chin duahmah nak kong te kha keimah nih ka thinlung chung ummi ka phan mi te si. Innchungkhar Hlan ah cun an unau rual in tling tein nuam tein panhchialmal a nu chawn rawl an dumṭi tawn ee. Atu ah cun a u a bau chel, a nu a bau chel, a u a bau chel. Thaizing kiptuh lei ah karkhat hnu karkhat in ui hninghniang ka phau tete he lunglawmhnak tampi ka ngei. Biazai Sivan Lian Tun nih a rak phanmi biazai pathum ka van rel ta lai. Hmun hram seh. Kan holh ee, Lai peng hrinsor phuannak ee, ṭhang seh tlangsang rili ne tiang, lungthli ka tum, Mang Lian Thawng bang ee. Kan hla ee, pupa rosung, Lai iang ee, leng le val nih zai len hlawi u, cungchin cawi in sang hlei van tiang ee. Kan ca ee cuai lo ennak tlang bang ee, fek in sang chin dir lan ai law, tluang dang tinpar ennak tiang in ee. Cun a dang pakhat phun tungtu, phun dirtertu capar ca cu kan fim chimtu sunparnak lu, Lai hmuntertu kan nunphung cu kan nun kan phun tungtu, Phun dawhtertu zairel hla cu dawt chintertu hnemtu kan nu, kan hlawi lai mu kan phun tungtu. Phun fehtertu kan Lai holh cu kan dirnak bu Lai phun muru chim zungzal u kan phun tungtu. Capar ca cu rel peng ko u, zairel hla cu sa peng ko u, kan Lai holh cu chim peng ko u. A donghnak pakhat phuntungtu ṭhiamṭhiam. Phunṭanh e, sortu pa can dir in e, phungbia caholh biazai hna nih cul seh khuazadeng chin tiang in e. Phunhnem e, sunghno nu can dir in e, khirh law ral lian thlichia sul cu lungrawn khua ah zaitin rel lang e. Phunlian e, lai hrisemnak kan ci e, ngunkam vailian nih iap loin putu ṭafar sawmrual pum law e. Phunhnin e, laipeng chankil iang zing e, ṭhang seh na thawng hrang lian kap bang chokhlei ennak ramdawh vang ah e. Phun uk e, tumsang lungpu ai lo e, lungthlitum khiram cuan buin kam lo chuncha bang dir ai lo e. Phun cung e, zaangthar man zu dap law e, kan phung kan lam zatlang nun hna zingnu khi bang cungah chia chin e. Phun kil e, thiam thiamtah hlawn sung kan thuam e, thlatang fidi nih an iang lo, sangchin cawilang ṭhangthar ruang nih rual nih e. Phun hup e, bukbau ṭha bang dir law e, pupa zawh tawn nun zia dawh cu chandongh hlan tiang uai lo ding in e. Phun tung e, dong lo ramca zuam law e, khuapau chuah cun lungrawn khua ah kan thantar he hlawi lang khi ni e. Tampi kai lawm. A karlak ah biazai relnak salai i biazai rel ding in Salai Hum Bu Ning, Kalong Nami, Salai Nai Yan upatnak he kan in sawm. Kan u simi ID nih a ṭialmi Ka Sian Lo Vaurawng timi cauk chung i a nu timi biazai ka rak rel lai. A nu, a van, a thlam, a himnak, a nu. A pawṭam ah a duk, a umhar ah a tuitam. A sivang ah a seh, a bat ah aa hngauh. A tirawl, a ihphah, a ṭhutdan, a certual, a zunput. Thlailiang luang hnuk le a nu paw vun chapi cungah a lum bik meiphu a nu taksa, a ceu bik arfi a nu mitfang, a hmui bik zihmui a nu sam, a thlum bik ringawn a nu aan, a ni, a ṭap, a vio, a khuang, a nu ṭang ah. Khua a mui, a dei, a ceu, a maw, a tling a nu keng ah. A nu a himnak, a thlam, a van, ai di, a ka lawm. Hakha University Student Organization nih a voikhatnak caholh le nunphung ni ah biazai rel kho ding in caanṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Phu Mawng Myanmar Sa timi pa nih kan Hakha khua he biazai in a vun hlawi i makha keimah nih aa tlak ning tein ka vun lehmi si i Hakha annih lungthin a dingmi a thianghlimmi an thinlung hna hi tlangcung pipi par ah hram an rak bunh hna. Duh a nung tukmi an nunphung a rak um diam cang. Fur caan ah minmei rili pi kha ṭang chungah rawn bantukin a kih tuknak khua. Zan caan ah ramlak farkung thlizil hran thawng khuami thinlung a daihter. Zarhpi zingchiar theih tawnmi zalam cung i karhlan thawng vancung khua ah kan kal hna lai tiah. Cun pakhat deuh hi keimah nih ka phanmi si i Lairam le Lai mino Chinlung tlangchuak Chin miphun, Chin miphun ah Lai miphun, kan fing kan tlang kan tukhngawng, khuazing pek ro kan Laitlang, miphun tling kan si lonak khoi hen nan hmuh. Holh le ca le nunphung he tling khitkhet in a ngei Lai miphun. Bia le hla ah kan rum khun, kilveng usih kan ca holh, tlaihchan usih kan nunphung, vawlei killi cul seh Lai miphun. Pasal na biar tung phoih vekvek Lairam caah ṭuan, Myanmar ram chung sifak bik Lairam caah cuan, dinfelnak in Lairam ca na ṭuan luan. Lai nusal na si ruang na ningzak hlah. Na kut zaṭial pum chung thil ti khawhnak na ngei khah. Covo tampi na ngei hih. Tlu in ril ko hna hmanh sih, tlu lengmang ko hna sih, hmanhsehlaw nun thap in pipu kilkamh kan Lairam te ruat ṭhan in tho ṭhan hna sih kan ti khawh hrimhrim lai cu lunglawmhnak tampi ka ngei.